Phung kaham bai rok, hwnkhe tini phung jora thaisa thaini kokthai no share khaina muchungo. Kok wngkha, nini mwkhang naithok thung eba khe naithokya thung, phiya ba nini kokthaino nwng sob somoi naithok tei khwnathok tonwi di. Tamo bagwi himala bororok jora kaisa o nini mwkhangno hoito ba pogwi thanai, hoito thangwi mano. O nini naithok sitra, a mwkhangno pogwi thang mano. Phiya ba nwng samani kokthai kaham tei khwnathok kokthai, abono kuno din pogya. So, am bagwi o mwkhang naithok thung naithokya thung, phiya ba chini kokthai no chwng am naithok khe tonthai khlaio. Abo wngkha kubui kok. Ang miya, hwnkhe ani angkrani nogo phaijak, omo khai ani angkra bari, o para ni mung khai, omo Tibandal hinjago, omo Sonamura, Sonamura subdivision. Omo khe mela gorgana o. Siyari se kwlaijak. Masing sal sok paikha. Siyari se dubui dubui. Kheto abar naithok wngjak. Ang khe o lama no naithok jago. Ne, side o side o buphang kotor kotor tei kwchalo lama mane. जी, कुछ बोलिए मैडम। So, kaisa kubui kok sai khna rwgwi da. Laijakmani saka de. Mukhang sari da tong nang laijago. Da, da. Kaisa kaham rwchapmung nono 5 minutes ni happiness. Kaisa kaham movie nono 3 hours ni bagwi happiness rwi mano. Tei kaisa college nono 3 bosor ni bagwi happiness rwi mano. But kaisa kaham nini partner, nini logi song, nono whole life ni bagwi nono happiness rwi mano. Abo wngkha kubui kok. Abo wngkha kubui kok. Hwnkhe tini horni bagwi common special a tongo, tok tongo. Hwnkhe obo hwnkhe special, omo hwnkhe ang basai kosto kosto khe swnamani special khir tini. Ang chana muchungo hinwi.